朋友是一个坚韧不拔的纪录片。纪录片在香港这座城市的时候。主演钱德勒。Horny nigga detected. Horny nigga detected. Boogie.向かってくるのか。逃げずにこの始末してやったぞ。ポルナレフはこれでジョーサーの我が運命に現れた天敵だ。さらばだ。次はジョータロウ。